Alah dia bari karsana. Lalu rupanya menurut di dalam ceritanya, lalu rupanya di sini sekarang ini tukang dalang kembali menyambung cerita dengan judul Malangnya Nasib. Jadi pada hari ini, ini tukang dalang melanjutakan cerita episode nang kadalapan malam ini. Adapun nang samalam itu episode nang katujuh kita. Jadi disambung malam ini pulang nang kadalapan menyambungnya pulang. Jadi di sini tukang dalang kada bacerita, kada banyak panjang lebar. Karena mengingat waktu sudah tinggi malam, hari sudah pina dingin, bakambuh pina marintik sedikit. Jadi sini tukang dalang langsung haja lagi manggalar sebuah lakon, tetapi melanjutakan cerita. Jadi di sini menurut dalam ceritanya, lalu dahulu diceritakan keadaan urang di negara Sukalima Madya Gandapura, atanapi di negara Pandawa. Jadi di sini sedang gigir gamparnya urang di negara Pandawa. Karena banyak para satria nang datang maumpulani lawan Arjuna, manuduh bahwa Arjuna maling ujar kita. Jadi Arjuna dituduh maling di situ. Lalu di situ sampai terjadi peperangan. Berapa-berapa satria sudah kada mampu. Ada nang lari meninggalkan negara Pandawa. Ada nang patah batis dibuat Arjuna. Macam-macam nasib seorang satria nang ada di negara Sukalima Madya Gandapura. Lalu menurut dalam ceritanya, lalu kada diceritakan nasib para satria kembali meninggalkan negara Pandawa. Lalu tacerita Bagawan Durna. Jadi kita tatinggal Bagawan Durna saurangan lagi. Anak buah Bagawan Durna habis bukahan kada yang mampunya. Pas tatinggal Bagawan Durna di situ lagi jar kita. Lalu bapikir Bagawan Durna. Ujar Bagawan Durna, kalau macam ini kada kawa dibiarakan. Kada kawa dilihatakan jar Bagawan Durna ini Arjuna. Damini jar Bagawan Durna, bila kada aku nang batindak maka. Lalu di situ Bagawan Durna maambil kaputusan bapikir. Lalu jar Bagawan Durna, kalau macam ini kada kawa dilihatakan. Lalu Bagawan Durna mamacul baju pakaian, mamakai pakaian waktu remaja dahulu kala. Yaitu setelah dipakai pakaian kaluar telaga aslinya Bang Bang Kumbayana. Jadi di situ kada diceritakan. Ini Bagawan Durna tacarita Bang Bang Kumbayana berbicara. Ya tuh. Nah, sekarang macam ini. Apabila tuh aku sudah macam ini, aku jangan dipanggil lagi Bagawan Durna. Akulah nang bangaran Gumbayana. Han, lihat. Sakalinya Arjuna ni kada kawa dibaiki pang sakalinya. Bujur haja pang, Arjuna ni padahal bakas muridku dahulu kala. Ilmu-ilmu Arjuna ni aku am nang malajari. Saluruh, bahkan kada Arjuna haja. Saluruh juriat-juriat negara Pandawa ni aku nang mamimpin, aku nang malajari ilmu kanuragan atapi segala macam. Sakalinya kaya niat balasan lawan terhadap Bagawan Durna. Memanglah nang ngaran Arjuna ni dasar maling bahabis pang. Arjuna anak Pandu, Pandu tu maling tahulah jua. Tapi nang ngaran ibaratakan buah kada jauh gugur daripada pohon, kaitu am jua. Umai lihat Arjuna talanjur macam ini. Hari ini aku tapaksa mahukum muridku saurang lihat. Cuma sabanarnya aku kada sampai hati jua pang mahukum muridku saurang. Tapi nang ngaran macam ini keadaan apa boleh buat. Arjuna ini padahal memang dalam awal sajarah Arjuna ini kada nang bujurnya sudah. Apabila ada urang bakalahi, Arjuna nang kalakuan bakalakuan. Apabila ada urang bahilangan bibinian, Arjuna. Pandu, ya damintu jua Pandu. Ngaran aku ni tak lawas pang jua takawan lawan Pandu dahulu kata. Sabanarnya dahulu, jakanya kadada Pandu, aku mungkin takawin lawan Dewi Kunti. Cuma nang ini samar jua pang nang gawi ampun gawiannya han. Ngaran samar-samar ni jahil sampai ka tuha bisa ai. Aku ingat haja pang nih waktu sajarah dahulu kala tu. Waktu parabutan kambang. Kabatulan itu Dewi Kunti handak minta kambang. Kambang ampat warnanya, baunya ampat jua. Lalu di situ aku nang mandapatakan kambang tu. Hasil jerih payahku. Hasil jerih payah kawitanku nang mandapatakan. Prabu Gunawan Sirna. Lalu setelah aku handak bajalan maatar kambang, badapatan Samar lawan aku, badapat lawan Samar. Kabatulan Samar pada dahulu itu lawan Narasoma, kada lawan Pandu. Karana manurut dalam kisah Pandu dahulu itu hilang sawat. Jadi, kanapa pas lah badapat lawan Samar, aku babicara lawan Samar. Nang ngaran Samar batakun, kujalasakan. Jaku handak maatarakan kambang lawan Dewi, harapan Dewi Kunti. Karna jujurannya kambang. Biar tu jar Samar, kawa lah aku mainjam kambangnya. Diinjam oleh Samar. Imbah itu sajam 2 jam Samar kada mambulikakan. Kutakuni Samar lawan Nalagaring. Kutakuni jua Nalagaring lawan Bagong, kamana-mana kutakunakan. Sakalinya dijurung Samar lawan Narasoma. Lalu di situ kami terjadi paparangan lawan Narasoma. Tahual aku lawan Narasoma padahal bakawan kami. Lalu nang ngaran mungkin jodohku kadada lawan Dewi Kunti, aku katiwasan jua dulu kala sawat lawan Narasoma. Lalu setelah itu Narasoma handak dikawinakan lawan Dewi Kunti. Kanapa maka timbul-timbul Samar ingat lawan Pandu? Samar pulang mancari Pandu. Pas badapat di situ Samar lawan Pandu. Lalu setelah handak dikawinakan itu Dewi Kunti lawan Narasoma, datang Pandu. Sakalinya Pandu pulang disuruh Samar maambil. Lawan Samar dasar bujur-bujur jahil pang Samar. Jadi Dewi Kunti tu kada nang dapatnya barataan, aku kada dapat, Narasoma kada dapat jua. Han, lihat nasib kami. Kami maka disaung leh Samar. Aku maka diadu Samar lawan Narasoma. Kurang ajar banar pang Samar ni. Mandai haja buhan urang Pandawa ni. Sakalinya Pandu nang kawin lawan Dewi Kunti. Iya maadakan Arjuna nih, pas dasar maling jua pang sakalinya Arjuna. Han, itu aku mangisahakan dahulu sajarah-sajarah Arjuna, sajarah-sajarah Pandu nih. Memang dasar Samar ni dasar kada kawa diulah patukan. Mulai babahari Samar ni jahil. Jadi sampai tagara-gara macam ini, Samar ni am ampun kerjaan. Coba kadada Samar mungkin kada sakaya macam ini jalannya. Cuma nang ngaran Samar babuat, lihat apa boleh buat kalo macam ini. Nah, damini sakarang aku handak bayar hutang lawan urang-urang Nagara Pandawa. Umpama tuh, Pandu kadada lagi sudah. Kalau didangar habar Pandu sudah mati, Pandu sudah tajarat di puun Kastubawati. Sakarang ini Arjunanya teman nang ngaran dibaratakan buah kada jauh daripada batang gugur. Pandu kadada lagi sudah aman. Sakalinya anaknya pulang bakalakuan bacucuntan. Maka bibinian nang dicuntannya hai. Anakku lihat nang dicuntan leh Arjuna. Kurang ajar banar Arjuna. Sakalinya macam ini. Ini lihat. Sakarang aku kada banyak pandir lagi. Kulihat tukang kamera pina handak mangantuk jua sudah lihat. Nang ngaran sudah tinggi malam pang nih. Jadi macam ini ya. Cuma aku sabuting haja pang nang tinggi malam nih. Aku nang kuhatiakan ambulan nih nang kuhatiakan. Aku paling takutan bila mandangar motor ambulan. Nah, lihat tukang kamera bagarak sudah. Aku bila mandangar motor ambulan, nang di manakah bukah aku. Han, itu pang ngaran aku niat. Kalamahanku ada haja lagi. Aku panakutan di hantu. Wah, kalau macam besok sekarang aku kada banyak pandir lagi. Kalau umpama bapandir tarus kada habis waktunya aku. Kada banyak waktunya. Sakarang Arjuna tunggu ikam sapandang. Tunggu ikam hukuman kumpayana. Awas sekarang Arjuna. Partama Samar dahulu nang kuhukum nang ini. Samar, kamari ikam Samar. Nah, cariwit banar am nah. Kanapa? Nah, Samar, ikam ingatlah, Samar, lawan aku, Samar? Wah, ulun ingat banar lawan sampian nih. Sampian ya Gumbayana nih. Iya, Samar, aku Gumbayana, Samar. Eh, ulun lawas jua pang takawan lawan sampian nih. Samar, memang kita lawas-lawas takawan, Samar. Cuma ikam jahil, Samar. Ikam jahil, Samar, kaparhatian. Ikam mambila urang Pandawa, Samar. Ikam mambila Pandu, Samar. Sampai-sampai dahulu kala aku kam adu lawan Narasoma, Samar. Hah, mun nang babahari tu kada usah dikisahkan lagi, mun nang bahari tu bahari ai sudah. Inya kada baik jua manyimpan dandam tu, buhan. Nang ngaran dandam-dandam tu jangan disimpan-simpan. Manyanyakiti ka hati banar ai. Samar, ikam nyaman haja pang bakata-kata kaitu, Samar. Aku nang marasakan, Samar ai. Hancur hatiku ni mapa, Samar. Aku, Samar ai, jakanya ibaratakan tuh, Dewi Kunti nih mau lawan aku, walaupun inya keadaannya masih sekarang, aku tetap handak, Samar. Hah, mapa bani urang nang sudah beranakan tuha di buhan. Iya, Samar. Dewi Kunti tuha wahini sudah pun. Maksud macam mana, Samar? Ah, Dewi Kunti, han, ai, bacucu urang unda pun, han. Ya, Samar, aku tahu, Samar. Cuma aku bilanya kaingatan masa dahulu kala aku asa sadih, Samar. Waktu ikam maambil kambang itu, Samar, sampai-sampai gara-gara ikam aku kada jadi takawin lawan Dewi Kunti, Samar. Ah, ampun. Ayo kita kada bapandir lawas-lawas, pun. Samar. Arjuna mana, Samar? Nah, Arjuna pun. Iya, Samar. Sekarang Arjuna kuhukum, Samar. Arjuna kubunuh damini, Samar. Arjuna maling, Samar. Mambulikakan kah kada, Samar? Ah, dimapa handak dibubulikakan pun, nang ngaran kadada kami maambil, kami kadada pun. Samar. Ikam boleh mangatakan kadada, Samar, tapi bukti, Samar. Ah, buktinya mana pun? Buktinya, niat para raja-raja kahilangan, Samar, kahilangan para bini-bini, Samar. Umai, Samar. Urang pina rami garunuman di luar, kira-kira urang babagi napa kah, Samar? Ya, ya, Radin Arjuna. Kakang, Samar. Ah, kamari sampian pun. Iya, Kakang. Ah, sampian bahati-hati lah pun. Kanapa maksudnya, Kakang? Ah, ini Gumbayana turun pun. Kakang, Samar. Kalau macam itu, Gumbayana kah siapa kah, Samar? Aku kada gansar, Kakang. Ai, sampian bahayu jauh apa sampian pun. Kakang, Samar, maksudnya. Ai, sudah sampian pun, sampian samingkir pun. Lalu macam mana, Samar? Ai, sampian jangan memikirakan ulun pun. Ayo sampian samingkir pun. Ini Gumbayana nang turun, sampian hati-hati pun. Iya, Samar, apa pun jadi sampian, Samar. Nah, damini maka tatumbuk kam nah. Aku asa lawas jua pang, baju ni kada tapakai lagi, han. Damini kira-kira sampian, ah, tahu am nah. Nah, ini Gumbayana ni hadang dahulu pun. Jadi rupanya, manurut dalam ceritanya, lalu rupanya Lurah Samar ucul singang panganggil di situ. Lalu Samar mamacul baju pakaian, mamakai tanaga aslinya dahulu kala keluar Sang Hyang Ismaya. Nah, sakarang jua aku jangan dipanggil Samar jua, aku nang bangaran Sang Hyang Ismaya. Apabila aku tu sudah macam ini, aku ingat waktu masa-masa remajaku dahulu, waktu ditimang-timang Kanjang Ramaku Sang Hyang Tunggal dahulu kala. Akulah nang bangaran Sang Hyang Ismaya. Is Gumbayana, Gumbayana. Una baran satria, satria. Yah, satria. Ini Sang Hyang Ismaya kah? Yah, aku Sang Hyang Ismaya. Sampai ke cinta sekarang Sang Hyang Ismaya. Sekarang di sini am ikam Sang Hyang Ismaya ai. Kalau ikam handak bebujur-bujur, ikam bahadapan lawan Gumbayana sekarang. Ikam mambila lawan urang nagara Pandawa lah. Iya, memang macam itu aku mambila urang nagara Pandawa. Karena mana urang Pandawa dasar kadada basalah pang Arjuna. Sakarang ini nang ngaran Arjuna, Arjuna tu harus kuhukum Ismaya. Boleh. Kalau ikam handak mahukum Arjuna, aku kada keberatan. Tapi langkah dahulu mayat Sang Hyang Ismaya. Kurang ajar Ismaya ikam sakarang, awas suka-suka. Ismaya, Ismaya, Gumbayana. Sakarang sandang hukumanku Ismaya, mari sandangi. Sakarang damini ikam, kalau umpama ada pasan-pasan ikam, sampaiakan Sang Hyang Ismaya. Karana ikam kamungkinan kada batamuan hari isuk lagi kami bahadapan lawan Gumbayana. Sakarang awas ikam Ismaya. Kura Gumbayana sakarang. Kalau ikam benar-benar ada dicaya pangindar jiwa, saksiakan ikam. Kusandang damini ini, jangankan satu, jangankan satu Gumbayana damini. Nang ngaran kami mambila di dalam kabanaran pang, 10 Gumbayana kusandang damini. Kada gentar Sang Hyang Ismaya, awas sekarang Ismaya ikam, awas Gumbayana. Bah, ya tuh. Jadi rupanya manurut dalam ceritanya. Lalu rupanya di situ manurut dalam cerita. Lalu di situ terjadi paparangan di hadapan Sang Hyang Ismaya terhadap Gumbayana jar kita. Lalu di situ sama pada mangaluarakan kamampuan, sama pada mangaluarakan kanicayaan diri kita. Lalu di situ terjadi peperangan besar-besaran. Kalau manurut dalam cerita, kalau manurut dalam riwayat kisahnya itu, 3 hari 3 malam ujar kita, itu nang terjadi peperangan antara Ismaya terhadap Pangbang Gumbayana. Lalu di situ rupanya Gumbayana kada mampu bahadapan lawan Ismaya. Lalu di situ setelah kada mampu jar kita, lari itu Pangbang Gumbayana. Lalu Gumbayana setelah lari mamakai pulang itu pakaian waktu dahulu kala ialah Bagawan Durna. Weh, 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 sidin, sidin. Kurang ajar betul Ismaya ini. Unda kada mampu bahadapan lawan Ismaya. Tapi awas sekarang, unda kada tinggal diam Ismaya. Unda boleh mangalah kalah sekarang. Tapi unda mangalah aja itu. Sekarang Ismaya, tunggu ikam. Unda kada terima. Suatu saat pasti unda balas kena Ismaya. Ayu ja Ismaya, awas sekarang. Anak mas, Arya Dursasana, Arya Burisarawa. Ulun Kanjang Paman. Iya, Paman. Sekarang udah kita tinggalakan aja sekarang nagara Pandawa. Mungkin orang Pandawa benar-benar tidak bersalah ini. Karena kulihat tadi kukontrol ke sana kemari tidak ada bini-bininya. Mungkin kita salah duga tetapi salah sangka. Maksud macam mana, Paman? Kalau macam itu sudah kita tinggalakan haja nagara Pandawa. Cuma kita bukan mangalah. Artinya kita bukan kalah, kita mangalah dulu sementara waktu. Kalau memang bujur, kalaunya Arjuna kadada maambil, tapi aku kada tarima dihukum samar samacam ini. Awas ja kaina kubalas itu orang-orang Pandawa. Unda masih dandam haja lawan orang Pandawa. Apabilinya kada dapat hukum Pandu, anak cucu Pandu, asal haja nda hukum kena. Ayo sekarang kita tinggalakan nagara Pandawa. Ya, ya, Raden Arjuna. Kakang Samar. Nah, aman sudah. Ya, Kakang. Lalu kamanaan parsatrian ada? Ah, sudah bulikan pun ulun, anu, kapinggirakan sudah buhan. Iya, Kakang, apa-apa jar sampian, Kakang. Lah, jadi macam ini pun, Kakang Samar. Pun? Ikam kaganangan lah lawan Nalagaring, Kakang. Nah, Nalagaring lah. Iya, Kakang. Oh, disa baganang Nalagaring nang sudah mati nitu lagi. Nalagaring bajujuntan itu dibaganang-ganang Nalagaring itu lagi. Kakang Samar, kita badusa lawan Nalagaring, Kakang. Kita basalah lawan Nalagaring, Kakang. Ternyata Nalagaring kada salah, Kakang. Ah, kada salah. Iya, kita nang salah, Kakang. Maksud pun? Ternyata itu karis Basupatiku kada hilang, Kakang. Maksud di mana pun? Ternyata karis Basupati ada di bawah kasurku, Kakang. Nah, ini maka cariwit tambah. Nalagaring maka mati am kira-kira nih. Manakah Nalagaring ni kadada lagi? Hidup aja kah lagi han? Nalagaring kadada lagi sudah. Ya mau Nalagaring kadada ni asa nyaman jua pang sadikit ah. Ya mula ada Nalagaring ni ngalih eh. Ya bininya takumpul Nalagaring, Pitruk, Bagong, ah ya sudah. Paribasanya Nalagaring lawan Bagong ni bininya takumpul. Barabut karak haja itu handak batimpasan. Han, itu nah gawian Nalagaring. Kakang Semar. Kamana jua Bagong? Ah, Bagong kadada jua pun han. Umai Kakang. Jangan-jangan dibunuh leh Bagong itu Nalagaring, Kakang. Bisa jua apa dibunuh Bagong oleh Nalagaring. Bagongnya sasat jua pun. Tapi macam ini, Kakang. Aku kada yakin kalau Bagong Nalagaring itu sudah dibunuh Bagong. Memang Bagong bungul orangnya, tapi kada mungkin membunuh dangsanak. Mbah, menurut sampian pang macam mana pun? Seandai kata tuh Nalagaring sudah dibunuh Bagong, sudah mungkin Bagong bulik am sudah ka sini mahabarakan. Berarti kemungkinan Bagong kada dapat membunuh Nalagaring. Nah, itu maka jadinya kada mungkin lagi kambali ka nagara Pandawa. Umpama kada dapat kan sudah kupasani dahulu. Ujarku bila kada membunuh Nalagaring ikam, ikam nang kubunuh. Nah, di situ kemungkinan Bagong kada dapat membunuh Nalagaring. Ujar Bagong, timbang-timbang aku dibunuh, baik aku kada kambali ha ka nagara Pandawa. Macam itu kalau pikiranku memang kada dibunuh Nalagaring ni. Oh, jadi Nalagaring masih ada lah pun kira-kira sampian. Kakang Semar, aku yakin Nalagaring masih ada, Kakang. Adi Mas Radin Santiaki Arya Padmanagara, Adi Mas Radin Santiaki Arya Padmanagara. Allah, ulun Kang Arjuna. Ya, sekarang kita banyak-banyak minta maaf lawan Nalagaring, lihat. Sekarang kita cari Nalagaring kamana kah, kamana kah, kada tahu tujuan kita cari. Kalau macam ini kasihan lihat Nalagaring. Tak apa kata apa Nalagaring. Memang aku jua pang nang salah. Talanjur aku manuduh, mahukum, manyiksa lawan Nalagaring. Nah, makanya sampian anu bapikir pun han. Jangan sambarang manuduh lawan urang apabila kadada buktinya pun han. Apa nya ngaran fitnah pun han. Jadi nang dudi kalau umpama ada apa tu dipikirakan bujur-bujur han. Banarkah, kadakah itu han. Takuni bujur-bujur, bujurkah Nalagaring maambilnya kada kah pun. Ya, Kakang. Apa boleh buat kalau sudah terjadi, Kakang? Mar. Ya, ya, Raden Santia Arya Padmanagara. Ya, Semar. Aku banyak-banyak minta maaf jua lawan ikam, Semar. Kalau ulun kada merilakan pun han. Ah, Semar. Apa boleh buat, Semar, nang sudah terjadi, Semar. Ibaratakan nasi sudah jadi bubur, Semar. Kada bisa diapa-apa lagi, Semar. Hah, bujur jua lah. Cuman dasar bujur pang han. Karena ujar urang bahari tu apabila urang tu han maminta maaf lawan kita, urang bujur-bujur minta maaf, kita kada mamaafakan, kita tu nang badusa pun. Nya urang kada kana lagi, urang minta maaf sudah lawan kita pun. Ya, Semar. Pintar ikam, Semar. Mulai babahari ulun pintar han. Ya, Semar. Jadi aja ulun rilakan pun, ulun maafakan pun han. Ya, mudahan Nalagaring masih ada haja lagi pun. Ya, Semar. Kalau macam itu, kayapa kita, Semar? Kayapa kada kaya ini pang pun. Macam ini, Semar. Kalau ke macam itu, labih baik kita cari haja udah Nalagaring, Semar. Jadi dicari pun. Iya, Semar. Kamana kita mancari? Kakang Semar, kita mancari kada tahu tujuan, Semar. Pokoknya sekarang Hari ini jua kita berangkat ke Sanggar Pamucam. Kita cari Nalagaring, Kakang. Hidup kah mati kah Nalagaring, kita cari, Kakang. Kalau umpamanya mati, di mana kuburnya, Kakang? Nang kaya lagu Asep Irama ampun, han, lagu bahari. Di mana kuburnya, ujar lagu bahari, han. Kalau memang dia, ujar, telah mati, jar bahari, han, lagu nitu. Tunjukkan padaku, ujar, di mana kuburnya, ujar. Heh, ulun menyanyi, han. Ulun ni katuju banar jua benyanyi. Ulun ni bilanya mandangar lagu-lagu nang pina sadih, belalu asa sadih jua belalu, han. Jakanya bahasa urang wahini ulun ni baparan urangnya pun, han. Heh. Ah, kaya ulun bisa jua bahasa-bahasa nang pina anu bahanu, han. Ah, ini ngaran perubahan wahini pun, han. Iya, Kakang. Cuma ulun ni salah wahini ni, han, ulun asa lain pang pada nang biasa, han. Iya, Kakang. Ya, salawas Nalagaring ni kadada pang jua, han. Jakanya ada Nalagaring kawa jadi dangan bapikir sadikit, han. Nang kaya Petruk, cakada kada diulah dangan bapikir pun. Malah macam itu, kita kada banyak pandir, Kakang. Kita cari Nalagaring, Kakang. Ah, kamana mancari pun, han. Mancari nang kadada tujuannya ni ngalihan pun, han. Jakanya tujuannya tu pasti andakannya Nalagaring ni bagana di manakah pun, han, bagana di Amuntai situ kah, bagana di Kandangan kah, han, di kota di Barabai. Nyaman jua mancari pun datangi. Mun ini tujuannya kada tahu, kamana Nalagaring hidup atau mati kada tahu pun, kamana mancari. Kakang Semar, kita batatawakalan, Kang. Eh, banaran jua lah. Hah, ya bujur kita tu yang penting berusaha pun, han. Sama kaya kita misalnya handak mendapatakan seorang wanita tu kita berusaha dulu pun, han. Masalah ditulak atau kada itu yang penting berusaha dahulu. Apa-apa jar sampian, Kakang. Ha, ulun layau bila tabali bapandir, han. Ya, ulun pina lancar banar malam ini pandir, han. Ya, Kakang. Ah, ulun mantuk makan mie dua bungkus tadi jadi lancar pandir, han. Ulun handak sabalum tulak ka sini makan mie dulu dua bungkus, han. Ya, apa-apa jar sampian, Kakang. Ini palungsurnya nih, Tuhan. Iya, Kakang. Nah, jadi kamana kita mancari Nalagaring pun? Kamana, kamana kita kada tahu tujuan, Kakang. Ha, ini nang ngalih banar pun. Kamana tujuannya kada tahu kita mancari. Jakanya nang di sisi pangampat pangarun, kawa di toko-toko atau di warung jablay kah. Nya Nalagaring biasanya katuju banar di warung jablay jua, han. Cuma nang karena musim kaya ini kira-kira kada kawa lagi mawarung Nalagaring. Iya, Kakang. Jadi kita carilah pun. Iya, Kakang, kita cari, Kakang. Lalu siapa haja nang berangkat ka sana mancari pun? Kakang Semar. Kita berangkat sama-sama, Kakang. Tapi sabalum kita berangkat mancari Nalagaring, kita maminta dahulu Nang Maha Kuasa. Kita badoa di Sanggar Pamucam, Kakang. Maminta petunjuk Nang Maha Kuasa. Di mana keberadaan Nalagaring, Kang? Ah, bujur banar pun, han. Ayo, mun masalah badoa-badoa ni sampian aja mamimpin, han, ulun kada bisa. Ulun bisa aja pang cuma nang handap-handap, doa sapu jagat bisa aja pang bagamat, han. Ya, Kakang, apa-apa ujar sampian, Kakang. Apalagi Bagong, ah, Bagong kada kawa disuruh-suruh pun, ha. Bagong ni bilanya tulak ka urang saruan, beh. Ah, betul. Ada manyonasinya pun, han. Balum urang ngaruh hanyar mambaca doa, nah, Bagong makan sudah badahulu pun. Heh, ulun malayau pandir malam ini nah. Iya, Kakang, apa-apa aja sampian, Kakang. Heh, ulun dimamaapi sadikit lah pandir ni, han. Nya ulun ni patuh bagaya jua, han. Apa anak ulun nang batiga tu pakulih bagaya haja bahari. Bagaya di muha lawang. Iya, Kakang. Hah, lamun kaya ini kada tulak haja kita mancari lagi nih. Oh, nu pandir tarus ulun ja pun, han. Iya, Kakang. Jadi sakarang kita masuk marang Sanggar Pamacam, Kang. Ayo ai lah masuk kita basama-sama pun. Jadi rupanya manurut dalam ceritanya. Lalu rupanya di situ Arjuna bersama itu Lurah Samar beserta rombongan anak-anak Pandawa masuk di dalam Sanggar Pamacam untuk meminta doa kepada Yang Maha Kuasa, manapiakan diri kepada Yang Maha Pencipta. Karena ujar Arjuna, nalagaring kasian, nalagaring urang nang bujur-bujur kada basalah. Aku, jar Arjuna, maka badusa, aku maka talanjur mahukum nalagaring. Lalu kada dicaritakan itu kabaradaan urang di nagara Pandawa. Lalu tacarita urang di Pratapan Bunga Sargau Rintisan Makmur. Jadi siapa nang batatap di situ? Ialah nang bangaran dua urang satria, Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajangga, Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajaya. Lalu di situ babicara manganai kaadaan di nagara Pratapan Bunga Sargau Rintisan Makmur. Adimas, Adimas. Una baran. Adimas Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajaya. Ulun kakang. Sakarang macam ini. Sudah babarapa bulan, babarapa anu kita lihat. Ini bini-bini sudah kita kumpulakan habis barataan. Lalu di sini apa nang di kasukaannya, apa nang macam-macam niatnya, ada nang banyanyi mahibur kita, ada nang bakaroke, ada nang bajapin, ada nang bapusik panting segala macam. Ha, ini lihat, saking bangganya kita mamiliki hamba rakyat banyak, biarpun bini-bini lihat, sanang hati pun kakang. Nu inggih sanika Akang Mas. Lalu sekarang maksud sampian macam mana, Kang? Kira-kira macam ini. Asa pas haja pang sudah kita mengumpul seluruh bini-bini sekarang. Ya, sekarang kalau macam ini. Nah, sekarang ini aku handak bertanya kalau sampian, Kang. Nang banyak bini-bini ini kira-kira adalah sampian nang tertarik? Wah, Adimas, Adimas. Kalau macam itu, kalau masalah itu, aku kada tapikir lagi. Kanapa sampai tamandak satumat sapida motor babunyi saling nyaringan. Kanaput babunyi, heh. Iya, kakang. Jadi sekarang macam ini pun kakang. Kadada pang lagi masalah tatarik atau handak mangkurabi. Wah, jadi macam itu, Kang. Lawan kalau sampian ada kainginan handak mempunyai seorang rabi, pilih sampian bini-bini nang mana pian sukai, banyak di sini. Adimas, kira-kira belum ada pang lagi saat ini. Wah, jadi macam itu. Iya, memang, Adimas. Aku saat ini masih belum ada kainginan ingin mangkurabi. Belum ada lagi kainginanku handak pambayun. Belum ada lagi kainginanku handak babini, ujar bahasa kita. Aku masih nyaman saurangan lagi, lihat. Aku masih sanang. Dan keadaan macam ini tahibur aku lihat. Kang Mas Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajangga. Yai Adimas, sakarang pun aku handak batanya lawan sampian. Sampian kalau umpama adalah masih kaingatan lawan urang-urang Pandawa, atanapi manyimpan dandam kah, manyimpan apakah? Adimas, kan sudah kutarangakan babarapa kali lawan ikam, aku kadada sadikit pun kadada manyimpan dandam lawan urang Pandawa. Kira-kira mungkin sakarang urang Pandawa mungkin sadar jua sudah. Yah, Kakang. Syukur bahagia kalau macam itu, Kakang. Tapi sekarang ini macam mana? Macam ini kita baik baistirahat haja dahulu satumat. Kita baistirahat dahulu. Mungkin waktunya sudah sampai. Ini lihat, sudah tinggi malam. Ya, Kakang, kalau macam itu kita baistirahat dahulu. Cuma sabalum istirahat, sampian adalah handak dipasanakan lawan kakawanan nang panuntun barataan nih. Adakah nang handak disampaiakan? Yai, Adimas, ada nang handak kusampaiakan. Macam mana, Kang? Partama, ini ulun salaku pribadi gasan barataan banyak-banyak maucapkan tarima kasih lawan kakawanan nang sudi kiranya manuntun di YouTube, nang sudi kiranya mambagiakan di Instagram, lawan di grup Warga Banua Instagram. Jadi banyak banar sekarang sudah komentar-komentarnya. Mungkin ulun ini membalas, kada kawa membalas satu persatu. Cuma ulun mengucapkan terima kasih lawan gasan barataan. Ulun hanya bisa mengucapkan doa nang terbaik haja gasan bubuhan warga-warga netizen barataan. Gasan nang ada menonton di YouTube, ada nang membagiakan di Instagram, di TikTok, apa segala macam. Cuma mun aku kada bisa pang ba-TikTok jua han. Aku bajugit kada bisa. Nah, jadi sekarang aku banyak-banyak mengucapkan terima kasih nang sedalam-dalamnya atas sudi kiranya buhan pian membagiakan barataan. Han lihat, sanang banar hatiku. Jadi macam ini, aku hanya bisa mendoakan mudah-mudahan kaluarga barataan nang di manakah, nang di manakah nang manonton, nang jauh-jauh kah, pokoknya nang tidak terhingga barataan, habis sudah kada kawa menyambati satu persatu. Mudahan disehatakan badan, panjang umur, banyak duit, murah rajaki han, dan segera tercapai segala cita-cita apa nang dikahandaki takabul barataan. Tahindar dari segala bala penyakit, tahindar dari segala bala bencana. Mudahan nagara kita aman barataan. Nah, kira-kira ulun banyak-banyak mengucapkan terima kasih sementara ulun beristirahat dahulu. Hari panas banar hudah. Wassalam adanya dahulu.